Horas maha dihamu amanginang. Asa masuk mahita tu parminggota, asa tapayuti hutma acara nok pinatupani huriata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, dito nga ni Portibi na jut membahiti taluja jalalilu. Di hari pesta parningotan, hasasar nito di perbadia sadarion, di pabotohon do tuhita, dang di pasombu Tuhata mardala sasadadirta, disuruh dotun di perbadia, pangapuli dohot panuturi nasitong turuhata, bongot mahita tu parsorota di bagasa serep miroha, ton di perbadia pembaruhon dohot pasadahon hita di bagasan holong nasihat Tuhata, martang yang nahom mahita. Amin. Marindi meditation buku de nomor 108 ayat sada sahatrodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot anoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonok kudo Tuhamu roha na baru, dohot tondi na baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatok kudo roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakkilalaan, jala bahenokku matondiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mambahesa, asa marparangi hamu di bagasan akka patikku,
Akka uhuk pupe rarutam muna, jala patupau muna do, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manundangi jala mengajari hami rohasen akan aporsea di hatam, marhiti-hiti tondi parbadia, saibu hai marohanami, asature parrohan nami marhiti-hiti tondimi, asatuk tonggok dame rohanami makalason hagug unnai, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita. Tangihok kamu mapatik ni debata, imanatar surat di Rom bindualu, ayat 12, dohot ayat 14. Ope ale akkadongan, unang bihamu mangadup di daging, marparangi marguru tu daging, ay nasa na tinugihon niton di debata, akkaido anak ni debata, ido sahat na, at tungrap mangidugo mahita Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulah na humbar tepatik mi. Amin. Marinde mahita.
tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaho na isan ni dosa dihami halak na dangulon. Marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si maroham dihami, akka na mangarsak kun dosa nami. Saya sahapi matubagasar rohanami hasan ni dosa nami i. Lehon matuhami tundim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asin ni Roham. Alay asa hot rohanami marhapor siyahon. Laho manggotapun na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jala na badia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tuhasaan ni dosa. Songo sitong na mangulu aw ni na Tuhan Jahuba. Tung na solomodor haku mida hamatian ni parjahat. Na lamodor haku mida hamumulak ni parjahat itu madikon dalan na. Asa mangulu ibana. Asa nga pumadi debatana di gijang. Amin. Marinde mahita. Tajahama hatani dibata turku epistel di minggu Pentakosta perjulu sadarion. Imana tersurat di sada Musa bin 24. Mamukasian ayat 17 sahatro di ayat 26. Tajahama margati soring. Dungi sapur masih kain dohot jolmana. Jadi gabe-gabean ma ibana. Jala di tubuhon masih hanok. Dungi dipukka masada sosor. Dibahin ma guarni sosori hanok. Mangihuton goarni anak nai. Alai anggo silamek dua do jolmana dibuat. Goarni nasada si ada. Goarni paduahon si jila. Ia guarni anggini si jubal, ibadano opuni sude akasi piltik hasapi dohot sordam. Dungi nina silamik matu jolmana na duai, si ada dohot si jila. Begi hamuma suaraku, hamu ale jolmani anak silamek. Pinggol hamuma torsakon. Saya nabunuak kudo sada bawa alani bugakki. Jala sada duli-duli alani bosarhon. Dungi sapruma si ada muse dohot jolmanai. Jadi di tubuhon masada anak sada dibahin ma guarna si set. Ay nunga disulukon debata tuaw sada tubuh na asing. Sikat ni si Abel na binunu ni si Kain ninna.
ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni dibata, jala na piopsa. Amin. Marindi mahita. Yesus Tuhan ku Taha tindak ko maha porsiyaw tay, songon na hinay tindak ko nidungat ta sa porsiyaw di sandok portibiyon, rap mahita mandok. Aw porsiya di dibata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, nat mapalangit doho tanu. Aw porsiya di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasaday, iman na tibuhunan si Maria, nagabi-gabian si Antoni Parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tuman na bernit di panguman silatus na matitat pajal do ibana di hau pinarsilang na tuwa tuban waturo rung tanom na mula mangulo dari patuluhon na manait surgo lahun tu siyam ni dibata Jehovah amanay perguguna sa tulusani di si memana pemamulak sugo tutanon manguhumi halak na mangulo dohot na mate au porseya di tundi perbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatu panihalak Kristen akka na badia. Doho dia sani dosa. Doho dihatai na mandok. Mulak mangulo sa kudag ni halak ng mate. Doho dia hanguluan na suda. Amin.